Kas paset ti Philippine Arbor Day, nakikaykaysa ti syudad ti Baguio iti panakaisayangkat ti tree planting activity ijay Buyog Watershed. Panggap ti aktibidad makaimula iti kaykayo amang sa laknib iti aglawlaw kontra kadagiti kalamidad. Ada detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Nakikaykay sa ti syudad ti Baguio iti simultaneous tree planting activity kas paset iti panakarambak ti Philippine Arbor Day itanga aldaw. Indauluan ti DENR Cordillera ti aktibidad kadwa ti lokal a gobyerno nagduduma nga ahensya kan organisasyon iti syudad. Maragsakan dagiti nagboluntaryo a nakipaset iti programa gapu ta mamati da adakkel ti maitulong daytoy para iti aglawlaw. Nakakatuwa po na nag-a-attend po kami sa mga gantong event na alam po nating malaki po yung impact nito sa ating kalikasan. Nakakatulong ito para mag-reduce po ng carbon emissions coming from our motor vehicles, tsaka for greener air. Nasurok duagasot abin iti pine tree kan kapit ti naimula iti paset ti Buyog Watershed iti Upper Pinget, Baguio City tapno maitandodo ti kinapatag ti kinatalged ti aglawlaw ken tinasayaat nga epekto daytoy iti salunat. Importante ang Philippine Arbor Day para ma-rehabilitate at protection na rin ng ating mga watersheds, ng ating mga forested, yung mga forest reservation at para ma-increase yung forest cover ng ating communities. Inayon na pa'y apang kontra iti mapaspasaran a water shortage ti panagimula ti kaykayo. Numan nalawa ti forest cover iti syudad, kinunanaanasken a makitinulong dagiti komunidad amang salaknib kadagitoy. Itimat in patulod a mensahe ni DENR Secretary Juan Miguel Cuna, kinunana awagas daytoy nga aktibidad tapno malapdan dagiti nagduduma apang taken na karong epekto dagiti kalamidad. Pasat daytoy nga aktibidad ti pan nakalukat ti lunti ang bukas nga addang para iti panangitalo ti green, clean and climate-ready Filipino communities. Because when we talk about a greener tomorrow, we are ultimately talking about better lives for our people. Grow trees today to protect communities tomorrow. Trees are among nature's most effective defenders. Iti pakabuklan a Rehiyon Cordillera, target ang maimula tinasurok 23,000 abin-i ken mamulaan tinasurok 4,000 nga ektarya ti daga kadagiti probinsya ditoy. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.